Bid'ah. Tamong nuraka. Macam lah. Nyan di ureuëng peugah nyan ka idroe peuhireuen. Pat jak beuet, soe gurée, toh Quran, pane ayat, pane hadis iteumé sampai dub nan bangai trok iwoe gampông. Nyan hireuen teuh. Ijak beuet meulimpah jiôh, iwoe bak jak beuet, kon carông ipuwoe, ngon. Meugah-meugah woe Arab, ipike lé jih tok jak u Arab, tanyoe hana tajak. Menilai iman kita melalui salawat kepada Baginda Muhammad. Ureuëng nyang le seulaweuet keu Nabi, geupakat gob-gob. Han sép su geumé mi, han sép mi geujak sewa son. Nyang seulaweuet nyan beuraya su. Beudeuh deungoe lé barang keupeue. Nyan nilai jih peue? Nilai jih nilai iman. Karena peurintah iman. Karena peurintah Allah. Allah neupeugah, "Meunyoe gata beriman, lôn keuneuk cing na iman gata peue han. Meunyoe na, ci meuseulaweuet siat keu Nabi lôn." Bék lôn tok meuseulaweuet ngon malaikat keu Muhammad. Nyan droeneuh peugah Allah dalam Al-Quran. Pajan Allah Taala neumeuseulaweuet keu Nabi? Yang jelas dan itu sudah kita baca setiap saat. Artinya, meunyoe ureuëng na seumayang, nyan hana bangai keu ngat nyan. Ha, kana lam doa seumayang bak tahiyat akhé, at-tahiyyatul, beutôi-beutôi tabaca. Ha, bék at-tahiyatul. Beuna tasydid, ladôm at-tahiyatul. Nyan hana tasydid, salah. At-tahiyyatul. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nyang neuucab lé Allah keu Nabi Muhammad malam nyan, bak malam Isra dan Mi'raj, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu salawat. Nah, Allah Taala nyang baca, Allah Taala nyang ucapkan. Ah, watée ka seuleusai nyan Nabi neukheun, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ya Allah, bék keu lôn mantong neubi rahmat nyan. Ya Allah, bék lôn mantong neubi keuhormatan nyan. Keupada nabi-nabi laén neujok cit. Dan bék keu kamoe para nabi mantong neubi, ya Allah. Wa ala ibadillahi shalihin. Keupada nabi-nabi Droeneuh neujok, keupada hamba Droeneuh nyang saleh juga neubri, ya Allah. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana rôh lam doa Nabi. Nyan keusimpulan ilée sikrek. Ha, nyang peureulée tajok keusimpulan malam nyoe, ha, bak acara pengajian Maulid Nabi malam nyoe, ureuëng hana seumayang, berarti ureuëng nyan hana rôh dalam ucapan doa Rasulullah yang langsung Nabi bermunajat di hadapan Allah. Ha, jadi Nabi neulakée doa bak Allah Taala, "Ya Allah, wa ala ibadillahi shalihin." Bék keu kamoe mantong neubi rahmat, ya Allah, keupada hamba Droeneuh nyang saleh. Nyang teuh hamba Droeneuh nyang saleh adalah manusia yang selalu berbuat islah dalam dunia. Maknanya, kita tidak akan melakukan sesuatu yang dikatakan dengan islah, kita tidak melakukan sesuatu kecuali sesuatu yang kita lakukan, di situ ada nilai ridha Allah. Nyan geukheun amal saleh. Ka, ureuëng meuseulaweuet, ureuëng amai ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Jadi na ureuëng nyang peugah, hanjeuet, jak tham, bid'ah, tamong nuraka, macam lah. Nyan di ureuëng peugah nyan ka idroe peuhireuen. Pat jak beuet, soe gurée, toh Quran, pane ayat, pane hadis iteumé sampai dub nan bangai trok iwoe gampông. Nyan hireuen teuh. Ijak beuet meulimpah jiôh, iwoe bak jak beuet, kon carông ipuwoe, ngon. Meugah-meugah woe Arab, ipike lé jih tok jak u Arab, tanyoe hana tajak. Ipike jih mantong nyang na ngieng Arab nyan. Itanyoe baroe ban tawoe sapeue tan tapeugah. Hana sibok. Padahai Nabi ka lheueh neusampaikan dalam hadis nyoe, semoga menjadi motivasi bagi pribadi tanyoe dan keluarga tanyoe keu jeuet tameuseulaweuet. Peue neukheun lé Nabi? "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqa ilal jannah." Artinya, siapa saja yang malas bersalawat kepadaku, ataupun siapa saja yang tidak mau bersalawat kepadaku, di dunia dia mengakui umatku, tapi dia tidak bersalawat dan bahkan melarang orang untuk salawatan, faqad akhta'a tariqa ilal jannah. Maka manusia itu tidak akan pernah tahu jalan mana yang mesti dia tempuh, semoga untuk sampai dia ke syurga. Ureueng tam-tam ureueng meuseulaweuet bukan, nyan siat neuraka. Ngon hadis nyoe. Jadi tanyoe bèk teukecoh, nyoe tanyoe era-era milenial. Udép tanyoe uroe nyoe udép zaman media. Bermedia boleh, tapi kita mesti punya guru yang bisa membimbing geutanyoe. Ha, Nabi dum ka lheueh neupeugah ureueng-ureueng meuseulaweuet nyan. Ha, ureueng peumulia uroe lahé Nabi, ureueng-ureueng dari jameun keu jameun hingga ngon uroe nyoe. Ureueng nyang peumulia uroe lahé Nabi, ureueng nyang seunang deungon keuhadiran Nabi Muhammad. Kon seunang lahé-lahé Nabi mantong. Tapi Abu Lahab seunang geutok lahé Nabi Muhammad. Rayeuk Nabi jeuet keu lawan. Mantong cit laba Abu Lahab nyan. Abu Lahab na laba? Pulo abu-abu laén nyang meuabu kan? Hana teupeue-teupeue abu pih dum lagèe nyoe. Ha? Atas jai abu, mandum abée. Ha. Artinya, susah tanyoe ureueng. Nyoe hana taturi lé, ya. Nyoe tanyoe ureueng dudoe-dudoe nyoe, leubeh-leubeh lôn pribadi uroe nyoe, aneuk miet geutanyoe. Ban that mantong trok tanyoe dalam dunia nyoe. Hana taturi lé nyang teuh nyang beutôi, nyang teuh nyang salah. Karena semuanya punya argumen. Maka Nabi neupeugah bak geutanyoe, meunyoe peureulèe ngat bèk sesat dalam dunia nyoe, maka jangan pernah kalian berpisah daripada ilmu agama. Ilmu yang Nabi wasiatkan adalah ilmu yang bersilsilah hingga kepada Rasulillah. Gohlom na tateumé, Teungku, ureueng nyang tham acara-acara lagèe nyoe, keucuali nyang ka awak-awak thot. Laén hana meutamah, ka awak-awak, awak nyan, awak thot. Tho awak nyan, idroen pinturi pun dah peugah. Kadang le droen turi na ngon lôn. Mainoe pakriban tameudoa bak Allah ngon beureukat acara santunan aneuk yatim malam nyoe. Ngon beureukat seulaweuet tanyoe bunoe, ngon beureukat tadeungoe ureueng beuet Quran bunoe. Ngon beureukat keutulusan geutanyoe malam nyoe, dari bunoe uroe hingga ngon malam nyoe niat nyang tulus nyang na dalam até geutanyoe. Seumoga keu geutanyoe beugeubri istiqamah lé Allah bak tapeubuet keubaikan, dan keupada saudara geutanyoe nyang belum seupaham, seumoga Allah Taala memberikan pintu untuk mendapatkan keridhaan. Hana lagak, hana lagak gadoh tameudawa dari manyak antang ngon tuha teuh. Kon lheueh buet tanyoe jawai teungoh tajak-jak. Hana keusimpulan. Ha, makanya han jeuet salah-salah. Memahami ileumèe agama, didik aneuk miet bak ileumèe agama susah. Ha, miet salah tadidik maka berbahaya. Ha. Tujuan tameuseulaweuet. Lam kitab Barzanji bunoe na dike gampông. Bunoe na ureueng meudike gampông. Ah watèe ka abéh dike neukheun lé syekh. Neucok bacaan nyan daripada kitab Al-Barzanji. Tanyoe ka lheueh tadeungoe nyang bahwa Allah Taala na geupeuna syeuruga. Allah Taala juga menciptakan nikmat bermacam-macam dalam syurga. Yang perlu kita tanyakan, "Ya Allah, untuk siapa syurga dan nikmatnya Engkau ciptakan begitu indah? Engkau akan memberikan semuanya untuk siapa, ya Allah?" Nyan meunyoe nyan tatanyong. Tanyoe baroe lahé. Nyoe uroe nyoe tanyoe meunan droe teukadang gohlom tatusoe. Tapi dalam kitab Barzanji ka lheueh neutuléh, peue meutuléh? "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Biasa teuh lheueh geukheun nyan, ka geubaca kisah kelahiran Rasulullah. Di ujung daripada bacaan kisah, maka tibalah untuk membaca salawat mahal qiyam. Artinya, di saat ka trok salawat bak bacaan salawat nyan, tanyoe geuajak untuk berdiri, menghormati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manfaat Nabi sehingga tanyoe ya hormati, kita menyebut namanya, Muhammad itu masih ada hingga dengan sekarang, walaupun tak nampak di depan mata kita. Ha. Nyan ka lheueh nan, meutangieng lam kitab jai that peue habéh tapeugah mandum. Peue arti al-jannatu wa na'imuha, sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Ya Allah, Engkau telah menciptakan syurga begitu indah. Nikmatnya begitu sempurna. Untuk siapa itu semua, ya Allah? Allah menjawab, "Aku ciptakan ini sa'du lima yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Aku akan memberikan ini semua kepada manusia hamba-hambaku yang beriman kepadaku, cinta kepada Nabiku Muhammad, dan dia banyak bersalawat, mengucapkan rahmat dan sejahtera kepada Muhammad. Siapa yang paling banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad, maka dia akan mendapatkan nikmat terbanyak nanti pada hari kiamat. Nyan teungku fadilah tameuseulaweuet. Ngon na maulid lagée nyoe, tanyoe jeuet tamai ayat Quran. Ayat Quran teuh. Berarti malam nyoe geutanyoe ka tateubiet daripada manusia penipu. Malam-malam yang lalu mungkin kita kadzib dengan agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bunoe uroe tanyoe hana lé roh lam awaknyan. Nyang neupeugah lé Allah, Muhammad, na taturi lé gata. Nyang tukang peuhanco agama na taturi? Hana, ya Allah. Nyang tukang peuhanco Islam, nyan meunyoe nyan beurlaku lam donya, Muhammad, meunyoe awaknyan lagée nyan akai, agama nyoe Muhammad reuloh. Adakah engkau tahu siapa yang mendustakan agama? Peue makna pendusta dalam agama? Dia mengakui dirinya Islam, tetapi dia tidak begitu paham, tidak mau menjaga apa yang ada dalam Islam. Aneuk yatim fakir miskin nyan kon haba gura-gura. Fir'aun ilawan Allah biet-biet ilawan. Sampai trok bak tingkat Fir'aun ipeugah droe Tuhan. Tapi Allah Taala hana le that geupeugah Fir'aun lam donya, lam Quran. Lé padum goe geuseubut Fir'aun. Abu Lahab seumu jeuet keusigoe sagai. Nyang Abu Lahab dari phon Nabi geuangkat menjadi rasul geulawan Nabi Muhammad, sampai geumaté Abu Lahab geulawan Nabi. Paeng geuteumé. Bayang Nabi geureumpok, bayang geulawan. Nyan ban benci geuh kepada Muhammad. Sehingga Abu Lahab nyan geugolong kepada kaum jahiliyah. Kenapa dia dikatakan jahiliyah? Sebenarnya dia paham kebenaran ada pada Muhammad, tapi dia takut dilengserkan. Akhirnya dia memutarbalikkan fakta, menuduh Muhammad sebagai pembohong. Padahai gobnyan nyang sulet.